Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perła Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Rozdział 23. Maryja na Kalwarii. Król? Czyż on królem? Chyba kiedy nawet ukoronowano go cierniem przez szyderstwo. Tu jego myśli zaczynają się plątać. Przez szyderstwo? A więc nie był on królem? Może to raczej był wariat? Ale jeżeli to wariat, to dlaczego go zabijają? Wariatów zamyka się. Zatem jeśli on jest wariatem,
dlaczego go krzyżować? Setnik nic nie rozumie. Gdy się wchodzi w sferę rzeczy boskich, zawsze trzeba rozpocząć od tego, że się nie rozumie. Ale oto ów król chce coś powiedzieć. Słuchajmy, słuchajmy. Zbój wiszący na prawo od krzyża środkowego, albowiem króla ukrzyżowano między dwoma łotrami, rzekł do niego. Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do królestwa swego. Co? Byłby to dalszy ciąg komedii? Więc ten zbój wierzy w tego króla? I oto ów król odpowiada mu. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Teraz przychodzi kolej na mieszkanie bogów, na raj pogański. Coraz większe zamieszanie powstaje w umyśle setnika. Ten człowiek, ten filozof, który wołał ojca swego, ten król mówiący o raju jakby o domu swoim, musi zapewne mieć klucz do tego mieszkania, ponieważ twierdzi, iż ów złodziej dziś tam się dostanie. Jest on filozofem, wariatem, królem, czy może jakimś bogiem? Z chwilą, gdy wszystkie trzy krzyże zostały umocowane w gruncie na posadach swoich, uczyniono miejsce wolne wokół nich. Zbliżyli się ciekawscy, także ci, co wciąż urągali królowi. Maryja i święte niewiasty popychane falą tłumu znalazły się bliżej krzyża, zatrzymały się przy nim. Maryja stała niewzruszenie pod krzyżem i patrzyła również jak i setnik na to, co się działo. Ale jakimże spojrzeniem spoglądała ona na to wszystko? Nagle setnik powiedział sobie: ależ nie, ten w środku ukrzyżowany nie jest Bogiem, bo to mówi do swej matki, która stoi najbliżej krzyża i powierza ją młodzieńcowi, który stoi naprzeciw z drugiej strony. O, dobry to syn, który do samego końca myśli o swej biednej matce, troszczy się o nią. Bo istotnie Chrystus zwrócił się do Maryi i wskazując spojrzeniem na Jana rzekł do matki swej: niewiasto, oto odtąd syn twój, a do Jana: oto matka twoja. Nic bardziej rzewnego i pełnego majestatu jak ów testament uczyniony w tej ostatniej godzinie życia, w chwili, gdy cała natura zdała się łkać nad sieroctwem matki. Zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa,
módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przeciwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków,
módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Pana chwalebna i błogosławiona. O Pani, nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Twojej pozdrawiamy, Maryjo, Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest ma duchno Syna Bożego, Tyś Królową nieba, świata całego. Tyś jest godno, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie. Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niepokalana.